Kalyanee tissopi lapen itena timungpi atum BJP along chepa ogdunji angring keklang. Non kilik apor nang tibok ong ratchari atum asok boikang raya here ingtang onglo. Son thotsi Kreser kem Thansari constituency EP Chelsea klembang pi atum Kalyanee tissopi lapen itena timungpi atum EP Chelsea asong along pen kachi oji angring keklang pon. BJP a sarkar mati tim karbi anglong alongsi kachipa ogji angring. Sonsi kedamtang arkoi niphai kretrok arni dal deli monsing timung arong pathu aklamalong bikrom tokbi longsing rongpi raja hansi lapen ari sang huatum EP Chelsea asong pen kachi odun bob ason thotsi nonalang litum Kalyanee tissopi lapen itena timungpi atum ta puthot EP Chelsea asong along pen kachi oji angring dotanglo bang sarsar palam thea son thotsi Bileng along kedo abukuri ke kacharlin aling si kakong long son si nang mandet lo munira kaita. News Report Public TV Karbi Anglong.